Deungon lagèe nyoe, watèe lheueh beukheun nyan, nyang meunyeusal, meunyeusal. Meunyo bèk lagèe nyan, tapi karena ureueng meunyo teungoh emosi kan baru. Ureueng putôh jaroe nyoe, putôh jaroe nyoe, putôh nyoe, putôh nyoe. Kemudian, di antara akhlak-akhlak ulama salafun yang sangat, yaitu أن يدع أحد منهم محبة أحد إلا بعد أن يعرض على نفسه مقاسمته في ماله. Di antara akhlak-akhlak ataupun sikap para ulama salafun yang salih, yaitu mereka tidak pernah mengakui dirinya mencintai muslim yang lain, melainkan setelah bahwa didatangkan di atas dirinya مقاسمته في ماله, sikap mau membagi-bagi pada hartanya. وإذا أصابه البلاء في جسده يتألم كما يتألم المصاب. Jika seseorang yang lain tertimpa musibah pada tubuhnya, maka ia akan merasa pedih seperti pedih yang dirasakan oleh orang yang tertimpa musibah. Jadi, akhlak ureueng saleh nyang laén, bahwa gobnyan akan geupeungaku atau geuanggap droe teumasok sidroe ureueng nyang mencintai muslim nyang laén, nyoe seandainya, teukeudi gobnyan le harta, pasti hartanya akan geubagi. Nah, geupeusit keudroe. Meunan merupakan gambaran gobnyan bahwa akan geuanggap droe geumencintai muslim nyang laén. Karena dalam hadis Nabi, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب" kepada adiknya. Hana geukira sidroe ureueng nyang beriman sehingga ia mencintai ureueng laén seperti ia mencintai dirinya sendiri. Nyan hadis Nabi. Jadi dalam anggapan ureueng saleh nyang awai, nyan baru taanggap bahwa dia memang ureueng sempurna keimanan. Seandainya le harta, hartanya akan terpakai ureueng muslim nyang laén. Seandainya sikap dalam terus lagi, penilaian ureueng nyan berarti, nyan apa peugah lé mencintai ureueng muslim nyang laén, nyan haba nyan tulen menurut ureueng nyan. Seandainya na kalangan muslim nyang teungoh sakét, maka gobnyan juga ikut merasakan sakét sebagaimana yang dirasakan lé ureueng nyang teungoh sakét. Kiban makna rasa sakét? Nyoe ureueng teungoh sakét, harapan ureueng sakét kon peureulèe-peureulèe. Harapan ureueng sakét nyan apa nyang meuubah. Harapan ureueng sakét, corona nyan beutroh ureueng untuk kalon gobnyan. Harapan ureueng sakét, beuna lah ureueng untuk gobnyan. Maka lagèe nyan perasaan daripada kalangan muslim nyang laén. Nyang peue treuk nyang mita dalam peuet boh nyan peue treuk nyang. Lheueh jeuet meudoa, lheueh meudoa. Jadi na perhatian. Hana merasa puas droe geuh hana sakét. Bahkan penulis kitab nyoe nyang misalnya tu, na pernah ungkapan tu nyan oleh Imam Junaid Al-Baghdadi. Seandainya, teukeudi na sidroe kalangan ureueng Islam nyang teungoh musibah meninggal, maka adab nyang terhadap ureueng muslim nyang ka meukeuluwarga untuk bèk melakukan kegiatan hubungan suami isteri bak watèe nyan. Karena gob teungoh musibah. Nyan adab sidroe muslim kepada muslim nyang laén. Maka mewujudkan ureueng nyang rasa cinta kepada muslim nyang laén. Teuka teungoh musibah, hal nyang laén tidak dilakukan. Stop. Nyan baru nyoe ureueng nyang geuanggap ureueng nyang mencintai muslim nyang laén. Sebagaimana Nabi lagèe nyan. Nabi kiban khawatir nyan terhadap corona ni, umat tu, tentang bagaimana keadaan umat tu uroe akhirat. Karena kenyamanan hati, maka Nabi banyak memperbanyak doa rahmat kepada umat. فإن طابت نفسه بما ذكر فليقل له إني محب. Maka seandainya kejiwaan nyan ataupun hati nyan göt lagèe cerita bunoe, merasa pedih ketika ureueng Islam laén tertimpa musibah, nyan baru jeuet keu إني محب. Nyan lôn memang sayang keu ureueng Islam nyan. Nyan baru nyoe peugah nyan. Ketika bunoe, kondisi-kondisi nyang lagèe nyan ka kita wujudkan. وإلا فليكف من الكذب فإنه النفاق. Nyang teukeudi hana lagèe nyan, maka bèk peugah-peugah hana lagèe nyan. Karena nyang teukeudi na lagèe nyan, berarti sulet haba nyan. Anggap ureueng munafik. Ya, munafik dalam sudut pandang ureuëng nyang saling. وهذا الخلق قل من يتخلق به الآن. Nyang meuleubeh gaya akhlak lagée nyan, nyang ureuëng peunuléh kitab nyoe. Di era masa sekarang, masa kita menulis kitab nyoe, dit that ureuëng nyang memang meuakhlak dengan akhlak nyang model laén. Dit that. Ukuran dit, وقد تخلقت أنا به في حق بعض أصحابي دون البعض. Sungguh bukan, lé peunuléh kitab nyoe. Ilôn na jih lagée nyan, tapi han ék mandum ureuëng. Cuma keu kadang keu teukeudi ureuëng nyang sakét, ureuëng nyang mak laén kadang han ék. Jadi han ék geuwujudkan akhlak lagée nyan secara sempurna untuk keu mandum umat Islam. Cuma sebagian ureuëng han ék geuwujud. Hai teukeudi ureuëng laén teungoh lam keuadaan musibah, ureuëng nyang kadang deuek ureuëng laén. Hai, mudah-mudahan lagée pakon ureuëng nyan. Karena nyang neuceritakan lé peunuléh kitab nyoe akhlak nyan göt, tapi nyang mampu mewujudkan akhlak lagée nyoe secara utuh, secara sempurna, di era masa geuh nyan, mungkin di segala masa-masa nyan, era tabi tabiin, mungkin le nyang mudah-mudah lagée nyan. Teukeudi na pih meunurot cerita, teukeudi na mungkin era nyoe sidroe dua droe. Nyan hana dan ka bawa dalam doa. Akhlak tu kan? Ha, ka beungèh ka harôh dalam doa laén. ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم, dan di antara akhlak-akhlak ulama salafus salih, رحمة العصاة وعدم ازدرائهم وفداؤهم بأنفسهم حتى يود أحدهم أن جلده يقرص بالمقارص ولا يعصي أحد منهم ربه. Dan di antara akhlak-akhlak dan sikap-sikap para ulama salafus salih, رحمة العصاة, rasa kasih sayang terhadap ureuëng-ureuëng nyang maksiat dan tidak menghina mereka dan memaafkan mereka dan menebus atau memaafkan mereka sehingga mereka menginginkan bahwa kulitnya itu diguliti dengan gunting dan seseorang daripada mereka tidak bermaksiat kepada Tuhannya. Ureuëng-ureuëng saleh awai, kepedulian ureuëng nyan kepada ureuëng-ureuëng maksiat rayeuk. Rayeuk that kepedulian. Dubna rayeuk kepedulian, di antara kepedulian ureuëng nyan, nyang pertama nyan han geuhina, han geukheun barang keupeue. Nyan keu ureuëng nyang peubuet maksiat. Nyoe beda paling mangat kon. Nyoe ureuëng Aceh, dituju ureuëng Aceh. Tengok ureuëng maksiat laén, geupeugah aneuk laén, meucam. Saking beungèh that-that. Jadi, buronan nyang model nyan, nyang ureuëng saleh han. Ureuëng saleh han nyan. Han sampai geuh ucapan-ucapan nyang kurang baik. Bahkan seandainya teukeudi lôn peubuet maksiat, seandainya teukeudi jeuet bèk geusiksa ureuëng, bèk geusiksa ureuëng nyan lé Allah Taala, geusiksa gobnyan. Nyan ban buronan kepedulian kepada ureuëng maksiat supaya gobnyan menjadi bèk maksiat keu Allah Taala. وكانوا يرون كثرة الشفقة على العصاة أفضل من الدعاء عليهم. Menurut ureuëng nyan, rasa kasih sayangnya kepada fakir, kepada ureuëng maksiat, beu le kasih sayang kepada ureuëng leubeh göt daripada dia memperbanyak doa-doa keburukan dan bahaya terhadap ureuëng maksiat. Daripada ada meudoa keu ureuëng nyang kon-kon, nyan leubeh göt nyan bri kepedulian. Peue nyang jeuet peubuet, peubuet. Udah meudoa, meudoa nyang göt-göt. Dan nasihat. Ataupun setidaknya tahan kita meudoa nyang bèk tahina. Ah, bèk benci keu ureuëng, benci keu buet hana peue-peue. Karena memang nyan anjuran. Nyan keu ureuëng nyang bèk. Meunan, meunan ureuëng sikap. Artinya bukan. Nyan ban gleh até. Karena meunyoe ureuëng ka gleh até, nyan tidak pernah menilai droe geuh leubeh göt daripada ureuëng laén. Secara hukum fikih, yang namanya maksiat tetap harus tacegah. Tapi dalam persoalan hati, kita tetap anggap droe leubeh buruk daripada ureuëng maksiat nyang laén. Maka han geuhina. Bukan lagèe nyan, karena khawatir nyan bahwa ada nyang hina bak laén, nyata na bak droe. Maka geupiôh nyan, geupiôh nyan untuk tidak menghina dan meudoa nyang baik. Nasihat. Nyan tetap secara hukum fikih lagèe nyan. Kepedulian terhadap ureueng Islam laén nyan nasihat. Tapi dalam penilaian tetap anggap droe leubeh brôk daripada ureueng nyang laén. Artinya meunoe watèe geunasehat gob, anggap-anggap gobnyan hana gèt dan droe gèt keu meunan.